Колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки хиляди люде, които от вред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трушиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението. Върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми. Наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастие и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които Ти вече си не спомняш и които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях, затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо, нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младеничеството пренося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост. Твоите заплахи ме сломиха, всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава на Тебе. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь, глас четвертый. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Ангелом дивящеся. Ангелом дивящимся восхода странному и учеником ужасающимся страшному взытия, Возшел еси со славою, яко Бог, и врата Тебе зяжася, Спасе, сего ради силы небесная дивляхуся вопиюще: Слава снисхождению Твоему, Спасе, слава царствию Твоему, слава вознесению Твоему, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Превечный Бог и безначальный, еже восприят естество человеческое, обоготворив тайно днесь, вознесе ангели предтекуще апостолом, показоваху сего идуща на небеса со славою многою, тому поклонившеся глаголаху: Славу Богу вознесшемуся. Раби Господа. Аллилуйя. Раби Господа. Аллилуйя. Хвалите имя Господне, хвалите раби Господа. Аллилуйя. Стоящии во храме Господни, во дворех дому Бога нашего. Аллилуйя. Господи, имя Твое в век, и память Твоя в род и род. Аллилуйя. Доме Израилев, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левиин, благословите Господа. Аллилуйя. Боящиися Господа, благословите Господа. Благословен Господь от Сиона, живый во Иерусалиме. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви, яко благ. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу богов. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Господеви господей. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единому. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Разделшему Чермное море в разделия. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. и провечему Израиля посреде его. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Достояние Израилю, рабу Своему. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Яко во смирении нашем помянул ны Господь. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. И избавил ны есть от врагов наших. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Даяй пищу всякой плоти. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Исповедайтеся Богу Небесному. Аллилуйя. Яко в век милость Его. Аллилуйя. Величаем Тя, Живодавче Господи Христе. Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем Еже на небесах с пречистой Твоей плоти божественное вознесение. Величаем Тя, Живодавче Христе, и почитаем Иже на небесах с пречистою Твоею плотию божественное вознесение. Вси языцы, восплещите руками, воскликните Богу гласом радования. Яко Господь Вышний страшен, Царь велий по всей земли. Покори люди нам и языки под ноги наша. Аллилуйя. Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубнем, и взыде на херувими и лете, и возлете на крилу ветреную. Возмите врата, князи ваша, и возмитеся, врата вечная, и взыдет Царь славы. Аллилуйя. Господь на небеси уготова престол Свой и царство Его, и всеми обладает. Рече Господь Господеви моему: седи одесную Мене, дондеже положу враги Твоя подножие ног Твоих. Аллилуйя. Поклонитеся Ему, вси ангели Его. Бог седит на престоле святем Своем, и Той судит вселенней в правду. Престол Твой, Боже, во век века. Аллилуйя. Яко взятся великолепие Твое превыше небес, вознесися на небеса, Боже, и по всей земли слава Твоя. Кто яко Бог, Господь Бог наш, на высоких живый? Аллилуйя. Вознесися, Господи, силою Твоею, воспоем и поем сили Твоя. Пойте Богу нашему, пойте, пойте Цареви нашему, пойте. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Сошедый с небесе на земная, и долу лежащии во адове стражи совоскресивый, яко Бог Адамов зрак, вознесением Твоим, Христе, на небеса возвед, престолу Отеческому Твоему соседителя соделал еси, яко милостив и человеколюбец. От юности моея мнози борют мя страсти, но сам я Заступи и Спаси, Спасе мой. Ненавидящии Сиона посрамитеся от Господа, яко трава огнем будете изсохше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Святым Духом всяка душа живится и чистотою возвышается, светлеется троическим единством священно тайне, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатныя струи, напаяюща всяко тварь ко оживлению. Прокимен глас четвертый. Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубне. Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубне. Вси языцы, восплещите руками. Взыде Бог во воскликновении, Господь во гласе трубне. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе, и во святых почивающих Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Сподобитеся нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови твоему. И духови. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Рано во первый день воскресения Иисус се яви първо на Мария Магдалина, от която бе изгонил седем бяса. Тя отиде та обади на ония, които са били с него и които плачеха и ридаеха. Но те, като чуха, че той е жив и че тя го видяла, не повярваха. След това се яви в друг образ на двама от тях по пътя, когато отиваха в село. И като се върнаха, обадиха на останалите, но те не повярваха. Най-сетне се яви вярвай и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. А повярвалите ще ги придружават тия листи. С името ми ще изгонват бесове, ще говорят нови езици, ще хващат змии и ако изпият нещо смъртоносно, няма да им повреди. На болни ще възложат ръце и те ще бъдат здрави. А след разговора с тях, Господ се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Те пък отидоха и проповядваха навсякъде. И Господ им помагаше и подкрепяше словото с личби, от каквото то се придружаваше. Амин. Слава на Тебе, Господи, слава Тебе. Слава на Твоето възнесение, Христе Спасителю наш. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Исус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем. И с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Славейки Христовото възнесение, помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото Да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш жертва. Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение въздигни стените иерусалимски. Тогава ще ни бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велици милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Днесь на небесех горния силы наше естество узряще, дивящеся страннаго образа восхода недоумевахуся, друг ко другу глаголюще: Кто сей пришедый, видящеже своего Владыку небесная врата взятый повелеваху, сними же непрестанно воспоем с плотию от онуду паки грядущаго, яко Судию всех и Бога всесильнаго. Спаси, Боже, ради Твоя, и благослови достояние Твое, посети мир Твой милостию и щедротами, возвыси род христиан православных и ниспосли на ны милости Твоя богатыя. Молитвами Всепречистыя Владычицы нашея Богородицы и Приснодевы Марии, силою честнаго и животворящаго Креста, предстательств Твоих честных небесных сил безплотных, молитвами честнаго славнаго пророка, Предтечи Крестителя Господня Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников, иже святых отец наших, вселенских великих учителей и святителей, Василия Великаго, Григория Богослова, Иоанна Златоустаго, иже святых отца нашего Николая, архиепископа Мирликийскаго чудотворца, иже святых отец наших, равноапостольных славяноболгарских просветителей, Мефодия и Кирилла, святых учеников и Климента и Онуфрия, чудотворцев Саввы, Горазда и Ангелария, святаго благовернаго царя Бориса Михаила, окрестителя болгарскаго, преподобнаго отца нашего Иоанна, пустынножителя Рильскаго чудотворца, иже святых отец наших Илариона, епископа Мегленскаго, Евфимия, патриарха Тербунскаго, и Софрония, епископа Врачанскаго, преподобных и богоносных отец наших, Гавриила Дестровскаго, Иоакима Осогорскаго, Прохора Пшивскаго, Теодосия Тербунскаго и Паисия Хилендарскаго, святых славных и добропобедных мучеников Георгия Победоносца и Димитрия Мироточиваго Тессалонийскаго чудотворца, святых мучеников Георгия, Николая, Георгия и Константина Софийских, святыя преподобныя матери святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, молим Тя, Многомилостиве Господи. Услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Милостивый, щедротами человеколюбием единороднаго Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Еже о нас исполнив смотрение, и яже на земли соединив небесным, вознеслся еси во славе, Христе Боже наш, никакоже отлучаяся, но пребывая неотступный, и вопия любящим Тя: Аз есмь с вами, и никтоже на вы. Яже земли на земли оставивши, яже пепельная персти отступающи, приидите, воспрянем и на высоту возведем очи и мысли, вперим виды вкупе и чувства на небесная врата смертнии, не пщуем быти в Масличной горе и взирати на Избавляющаго на облацех носима. Отонуду бо Господь на небеса возтече, и тамо даролюбезния дари раздая апостолом Своим, утешив я, яко Отец, и утвердив я, наставив яко сынов, и рече к ним: Не разлучаюся вас, Аз есмь с вами, и никтоже на вы. В той же день, в четверток шестыя недели по Пасце, Вознесение празднуем Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Одесную сел еси Отца Слове, веру учеником известившую показави, вознесыйся во славе, Христе Боже, помилуй нас. Аминь. Божественным покровем, медленноязычным мраком извитийствова богописанный закон, Тин оботряс, оче всеумнаго, видит сущаго и научается духа разуму, хваля божественными песнми. Разверзи утробу нечатствовавшия узи, досаду же неудоботерпиму благочатствующия едина молитва пророчицы древлей Анны, носящия дух сокрушен к сильному и Богу разумом. Царю царей, яко вый от Яковаго, един Слове произшедый от Отца безвиновнаго, равномощнаго Твоего Духа, апостолом истинно послал еси, яко благодетеля поющим: Слава державе Твоей, Господи. Решительное очищение грехов, огнедухновенную, приимите Духа росу, о чада светообразная, церковная, нине от Сиона, бо изыде закон языков огнеобразная, Духа благодать. Очищение нам, Христе, и спасение, Владыко, возсиял еси от девы, и да яко пророка от зверя морскаго Персию онну от тли исхитиши, всего Адама всеродна падшаго. Согласная возшуме органская песнь, почитати злато сотворенный бездушный истукан, Утешителева же светоносная благодать почествует, еже вопити: Троице единая, равносилная, безначалная, благословенна еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Разрешает узи и орушает пламень, три светли Богоначалия образ поют отроци, благословит же единаго Спаса и Вседетеля, яко Благодетеля сотворенная всяческая тварь. Всяческая тварь. Величай, душе моя, вознесшагося Христа Спаса. Ангели восхождение Владыки зряще ужасахося, како со славою взятся от земли нагорная, о даров паче постижения, о таинства страшнаго, семи бо владычество яй, от земли отходя, к небесным учеником посла Духа Святаго, просветившаго сих смысл и огненный сотворившаго благодатию. Полци ученически, и Господь рече: Вы седите во Иерусалиме, и аз ниспослу вам Утешителя другаго, Отцу сопрестолна и мне равночестна, егоже видите взимаема и облаком светлым носима. Ангелите, виждайки Христа Спасителя, да възлиза на небето, се удивиха и се почудиха. Взятся яве великолепие выше небес, плотию обнищавшаго и со седением Отца. Почтеся естество наше отпадше, торжествуем и согласно вси воскликнем и восплещем руками радующеся. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Радуйся, Царице, Матеро девственная, славо, всякаго бо обращательная, благоглаголивая уста, Родительствовати не могут Тебе пети достойно, низумевает же ум всяк Твое рождество разумети, темже Тя согласно славим. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми, повинувше сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Тя хвалятся силы небесныя, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Учеником зрящим Тя вознесшся еси, Христе, к Отцу соседяй. Ангели предтекуще зовяху: возьмите врата, возьмите, Царь бо взыде к начальному свету славы. Всякое дыхание, глас первый. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его, вси ангели Его. Хвалите Его, вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Ангельски иже в мире торжествуем на престоле славы Богоносимому, взывающе пение: Свят еси, Отче Небесный, Сопресносущный Слове, свят еси, и Душе Всесвятый. Хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех. Начальницы ангелов, смотряюще Спасе восхождение странное, недоумевахуся друг другу, что видение сие человек, убо зраком видимый, якоже Бог превыше небес с плотию восходит. Слава и ныне, глас втори. Слава и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Родился еси, яко сам восхотел еси, явился еси, яко сам изволил еси, пострадал еси плотию, Боже наш, из мертвых воскресл еси, поправ смерть, вознеслся еси во славе, вся ческая исполняяй, и послал еси нам Духа Божественнаго, еже воспевати и славити Твое Божество.